Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fila hikas mai Timor-Leste hafoin partisipa Festivál Garma iha Gulkula, territóriu Norte Austrália, segunda ne'e. Festivál Garma hanesan eventu anuál ida ne'ebé organiza husi povu Yolŋu iha Arnhem Land, objetivu atu promove no prezerva kultura, tradisaun no koñesimentu povu aboríjene Austrália, nune'e mós hametin diálogu entre komunidade indíjena sira, governu no parseiru internasionál. Primeiru-Ministru Xanana partisipa iha atividade oioin no hasoru malu ho lideransa indíjena no reprezentante governu Austrália sira, hodi hametin relasaun amizade no kooperasaun entre Timor-Leste ho Austrália, liuliu iha área kultura, edukasaun no dezenvolvimentu komunidade. Akompaña Primeiru-Ministru Xanana iha vizita ne'e mak Embaixadora Timor-Leste iha Austrália, Inês de Almeida, Embaixadora Austrália iha Timor-Leste, Kathleen Wilson, no Xefe Gabinete Primeiru-Ministru, Elizabeth Exposto.